Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Það var kosið til Evrópuþingsins síðustu daga og úrslitin liggja fyrir og þau eru æði misjöfn eftir löndum og kannski erfitt að draga einhverja heildarályktun af þeim, en það er jafnframt gaman að geta farið á milli landa og skoða úrslitin, því að þau segja okkur svolítið pólitíkina í hverju landi fyrir sig, segja líka afstöðu ólíkra þjóða til Evrópusambandsins, hvort að fólk vilji efla Brussel eða efla þjóðríkin og þar höndu göttunum. Við ætlum að leika okkur að þessu hérna við rauðaborðið og hafa samband við Íslendinga sem að búa víða í Evrópusambandinu. Hérna eru með okkur Steingrímur Jónsson sem er varaborgarfulltrúi Vinstriflokksins í Lundi í Svíþjóð. Tek það fram að því að sáflokkur bauð fram. Hér er Áslaug Hafsteinsdóttir Hojetta sem býr í Helsinki í Finnlandi. Hér er Þorfinnur Ómarsson sem býr í Brussel í Belgíu. Hér er Rósa Björk Brynjólfsdóttir sem býr í París í Frakklandi og Jón Sigurður Eyjólfsson sem býr á Spáni. Ég bara veit ekki hvað hann býr. Hann býr einhvers staðar þarna í sólinni. Herðu, en við ætlum að byrja þessa hringferð á Steingrími Jónssoni sem í Svíþjóð. Hvaða tíðindi voru í úrslitunum í Svíþjóð? Já, þetta voru merkileg úrslit að mörgu leyti. Reynda maður að byrja á því að segja að kosningaþátttakan var með minnsta móti 50,7%, hún var 55% fyrir 5 árum og það voru væntingar að það yrði betri þátttaka núna sem gekk þó ekki eftir. En stóru tíðindin eru þau að það er Vinstriflokkurinn og umhverfisverndarflokkurinn sem eru sigurvegarar kosningana. Vinstriflokkurinn bætti við sig verulega miklu úr 7% upp í 11% og bætti við sig manni, eini flokkurinn sem vann mann og umhverfisflokkurinn hann bætti við sig, hann var stærri fyrir en fór upp í 15,7% og heldur sínum 3 mönnum. Og svo eru þá gömlu stóru flokkarnir, sósíaldemókratar og móderaatar, hægri flokkurinn, þeir halda sínu. Sósíaldemókratar eru stærstir með næstum því 25% atkvæða og móderaatar eru með 17,5%. Þeir hafa sem sagt 5 og 4 þingmenn borð. Það sem kannski skemmtilegast, sérstaklega fyrir okkur sem erum með hjarta til vinstri, að Svíþjóðardemókratar, öfgaflokkurinn til hægri, var með mikla væntingar að þeir eru kannski næst stærstir í liðinu, en þeir duttu niður fyrir umhverfisflokkinn og eru sem sagt í 4. sæti. Þeir töpuðu talsverðu fylgi, rúmum 2%, héldu sínum 3 mönnum en þeir voru með væntingar að vinna 4. eða jafnvel 5. mannin. Og það gekk sem sagt ekki eftir. En af hverju gekk það ekki eftir, Steingrímur? Því að nú er svona ákveðin þetta lesa úr því allavega á meginlandinu, ekki á Norðurlöndunum, að svona hægri flokkarnir til hægri er að vinna á. Af hverju eru Svíþjóðardemókratar ekki að gera það? Er það vegna þess að þeir tengjast ríkisstjórninni sem og að kosningin í Svíþjóð var eiginlega gegn stjórnvöldum eins og var kannski víðast? Það er örugglega hluti af afskýringunni að það er mikil óánægja með ríkisstjórnina og ríkisstjórnarflokkarnir fá mjög illa útreið. Þeir tapa allir fylgi nema stóri flokkurinn móderaatar, þeir halda sínu óbreyttu. En það sem aðalmálið það að umhverfismálin eru mjög ofarlega í hugum fólks hér og Vinstriflokkurinn var líka með umhverfismálin mjög ofarlega á sinni stefnuskrá og hefur staðið sig mjög vel, og ég segi sjálfur frá, í umhverfismálum og það eru sem sagt þeir 2 flokkar sem vinna mest. Svíþjóðardemókratar, þeir með bara skamma sín fyrir sína afstöðu í umhverfismálum og þeir viðurkenna ekki að það sé eitthvað að gerast í náttúrunni og það skilar sér
í minna fylgi. Síðan eitt sem hefur verið bent á með Svíþjóðardemókrata og það sem verið að álykta út frá könnunum að Svíþjóðardemókratar eru miklu duglegir að taka þátt í könnunum. En þegar kemur á kjördag þá nenna þeir ekki að fara á kjörstað og það náttúrulega bara besta mál. Ok, herðu Áslaug, hver eru svona megin þættirnir í kosningunum í Finnlandi? Já, það eru mikla fréttir hérna frá Finnlandi. Þetta var í 7. skipti sem var gengið til Evrópuþings kosninga hér og við bara byrja að minnast á þátttökuna. Þá var hún nánast svo sama árið 2019. Það voru 42,4 en voru 42,7 2019. Og stærstu breytingarnar voru þær að vinstri flokkurinn með Lee Anderson í broddi fylkingar sem ung 37 ára gömul kona sem samt búin að vera nokkuð lengi í stjórnmálum. Hún sló met og fékk í kringum 250.000 atkvæði og það sá fyrirrennari hennar, eða sá sem átti það met, það var frá fyrstu Evrópuþingskosningunum árið 1996 og það maður sem heitir Paavo Väyrynen og hann fékk þá 157, sem sagt tæpum 100.000 atkvæðum færri en hún fékk. En já, vinstri flokkurinn fékk þá 3 þingsæti, Finnar eiga 15 þingsæti og vinstri flokkurinn bætti við sig 2 á meðan Samlingspartiet eða systurflokkur Sjálfstæðisflokksins fékk 4, bætti við sig 1 og var með 24,8%. En jafnaðarmenn sem eru náttúrulega örlítið laskaðir eftir að Sanna Marin hætti þingstörfum, hún var svo mikil stjarna á öllum vettvöngum. Þeir reyndar héldu 2 þingmönnum sama fjölda og síðast en örlítið lækkaði fylgi og þeim var greinilega brugðið þegar var fyrstu tölur og svona alls ekki ánægðir með kosninguna. Síðan var það miðflokkurinn eða Centerpartiet eða systurflokkur Framsóknarflokksins sem var líka með 2 sæti og minnkaði aðeins þeirra, fór niður 1,8% frá síðustu kosningum og grænir mistu 1 og þeir fengu líka 2. Þannig að jafnaðarmenn miðjuflokkur eða eins og systurflokkur Framsóknar og grænir eru allir með 2, vinstrið með 3 og hægri flokkurinn með 4 og svo kemur að hinni stóru fréttinni sem Sannfinnar eða perussuomalaiset. Þeir mistu 1 en voru í 7,6% og töpuðu 6,2% fylgi frá því síðast. Þannig að þetta tvennt með að vinstri bætti svona mikið við sig og Sannfinnarnir mistu, það voru svona stærstu fréttirnar og það sem mest búið að vera að greina og velta fyrir sér núna í dag. Og síðan sænski þjóðarflokkurinn, það sem sagt talsvert lítill flokkur sem mjög oft með í ríkisstjórn og fékk 1 mann eða mannesku og með 6,2%. Og þessi sænski þjóðarflokkur mjög oft með ansi lága tölu og þess vegna var það mjög mikið sjokk fyrir Sannfinna að þeir eru bara rétt fyrir ofan sænska þjóðarflokkin. En hver ástæðan fyrir þessu, Áslaug, hver ástæðan fyrir þessu að mista hægrið nær ekki árangri í Finnlandi? Eru þið bara búin að ná of miklum árangri á undanförnum árum og bylgjan að sjatna eða hvað í gangi?
ástæðan mögulega að þeir eru nú í ríkisstjórn og þeir eru náttúrulega voru alltaf, það var eiginlega alltaf þannig að það var verið að reyna að koma í veg fyrir að þeir gætu fengið sæti í ríkisstjórn þegar ríkisstjórnarmyndanir hafa verið í gangi. Það voru öllum brögðum yfirleitt reynt af öðrum flokkum til þess að koma í veg fyrir það. En núna síðast þegar að hægri flokkurinn, Samlingspartið var sigraði og fekk umboð, þá höfðu þeir svo lítið val. Þeir gátu ekkert verið, það voru þá fáir sem vildu vinna með hægri flokknum hér, þá ég veit systurflokk Sjálfstæðisflokksins, eins og Samlingspartið. Þannig að þeir urðu eiginlega bara að taka dansinn með sannfinnum. Og nú mjög mikil óánægja með ástandið hér. Það kreppir að hjá fólki, þannig að það eina ástæðan, það verið að refsa þeim. Og svo annað kannski líka hvaða fólk fer og kýs í Evrópuþingskosningum. Og síðan annað þar sem öryggismál eru mjög mikilvæg fyrir okkur öll í Evrópu, en við erum náttúrulega landfræðilega stödd þar sem við erum stödd og samfélagarnir hafa mjög mikið bara talað innflytjendur og hælisleitendur og eru svolítið með sömu rulluna ofan í og þetta var ekki að fara vel í fólk. Þannig að þetta er svona bland af einu og öðru og þeir var náttúrulega fengið tíma núna í ríkisstjórn og vinstriflokkurinn er yfirleitt í kringum svona 10%, aðeins undir, aðeins yfir. En það sem að greinendur hafa verið að segja í sambandi til dæmis við forsetakosningarnar sem voru núna á síðasta ári, þar sem að voru verið með 2 umferðir og í seinni umferðinni þá var græningi og svo frá systurflokk Sjálfstæðisflokksins eða sérst hægri flokkur, sérst Alexander Stubb og Pekka Haavisto. Og síðan ef við hugsum hverjir studdu Sönnu Marín þegar hún var, hvenær var það, 2021, þegar hún var kosin, að það fylgi sem færi sig svona á vinstri blokkinni, sem þá að fór núna til Lee Anderson og vinstri, en var kannski baki græningum í forsetakosningunum og svo jafnaðarmönnum í þar síðustu þingkosningum. Þannig að þetta svona hluti af því sem fólk að koma með sem ástæður fyrir þessu. Og svo áhugavert að úr ríkisstjórn Sönnu Marín sem frá 2019 í desember, þá eru 1, 2, 3, 4, 5 Evrópuþingmenn sem hafa voru ráðherrar í hennar ríkisstjórn að fara á Evrópuþingið. Og það fyrrverandi fjármálaráðherra Katrín Kulmuni, María sem fyrir miðjuflokk, María Ohisalo sem var umhverfisráðherra græn og innanríkisráðherra, Lee Anderson sem var menntamálaráðherra og svo var þriðji aðilinn frá vinstri var sem sagt Jussi Saramo sem bjóst alls ekkert við að vera að fara á Evrópuþingið og flestir voru, þeir sem voru kosnir, þeir voru með fyrir utan Lee, kannski 90.000 atkvæði, 50.000 atkvæði, en þessi þriðji vinstri maður bara með í kringum 4.000 atkvæði. Og hann bjóst ekkert við þessu. Já, maður heyrir bara íslenska stjórnmálamenn vera að hlusta á þetta og hugsa kannski ættum við að gangi í Evrópusambandið, því þetta náttúrulega frábærlega góð svona framhald á ferli sínum að geta farið á Evrópuþingið. Já.
Herðu, en Og við ætlum að Anna-Maja Henriksson, hún var líka sem sagt dómsmálaráðherra og hún sem sagt hefur verið formaður sænska þjóðarflokksins og það annað margir sem hafa verið formenn sem að fara á þingið. Herðu, nú fyrir við til Belgíu, þar hefur verið svona mest hraðvaxandi stjórnmálaflokkurinn í Belgíu og undanförnum misserum hefur verið flokkur sem að vill bara kljúfa Belgíu. Hverjar voru niðurstöður Evrópukosningarnar og hvernig er þetta að lesa stjórnmálaþróunina í Belgíu út frá þeim, Þorfinnur? Jó, sæl öllsumöl. Hér í Brussel kannski líka að tala bara úrslitin á Evrópuvísu og ég hér í næsta húsi við Úrsulu, má segja, Berlaymont. Þannig að það ekki bara verið að spá í hvernig úrslitin fóru í Belgíu heldur meira kannski á Evrópuvísu. Og mér langar líka að tala það. En ef við byrjum á Belgíu þá má segja að þetta 3 flokka bandalag sem að hélt velli í kosningum á Evrópuvísu, þetta miðju og svona sikkur með yfir miðju, það líka með meira hluta hér í Belgíu. Það að segja hver þeirra fékk 4 þingmenn af 22, þannig að þessi 3 flokka bandalag samans það með 12 af 22 verður þá í meiri hluta innan Belgíu. Og sú sem að vann eiginlega mest var fyrrverandi forsætisráðherra Sophie Wilmès sem frjálslynd miðjumanneskja og hún tók eiginlega við svona áformum Charles Michel sem hefur verið undanfarin 5 ár, hann hefur verið forseti leiðtogaráðsins svokallaða. Hann ætlaði að bjóða sig fram en hætti við og hún fór í það hlutverk í staðinn og náði góðum úrslitum. En það sem þú vísar í að flokkur vissulega sem vill kljúfa Belgíu og það sem ég kalla Flandursmegin eða Flæmingimegin, hann fékk góða kosningu í belgísku kosningunum, það að segja að það voru líka kosningar hér til belgíska þingsins og sveitarstjórna, þannig að það voru kosningar alveg á öllum stigum hér í Belgíu og það einmitt skylda að kjósa í Belgíu, þannig að þátttakan alltaf mjög há. Þannig að það verður mjög snúið, sýnist mér, að mynda ríkisstjórn í Belgíu eftir þessu úrslit. En það eru ýmsir vanir í því, það tekur yfir 2-3 ár og hefur ekki skipt neinu þó að það hafi ekki verið myndið ríkisstjórn 1-3. En hins vegar ef við skoðum kannski úrslitin á Evrópuvísu, að þá eins og mikið hefur verið talað um þessi viðbót hjá öfgahægrinu, vissulega og sérstaklega í Frakklandi. En það ekki að segja hún sé endilega eitthvað svona alla álfuna eins og við heyrðum þetta frá Skandinavíu og við munum heyra frá Spáni og eftir og þetta Frakkland aðalega og svo Pólland en það reyndar Donald Tusk sem klassískur hægrimaður vann líka ágæta kosningu og heldur í við á móti þar og svo auðvitað Ítalía. En þetta ekki, og Ungverjar þetta kannski, en þetta ekki að segja að þetta sé út alla Evrópu, þannig að kosningaúrslitin má segja ef við skoðum bara öll löndin, þá þetta svona minnir stundum á að hér í Belgíu til dæmis ríkisstjórn sem kölluð Vivaldi-stjórnin, af því að hún með allt innanborðs, það allar árstíðir, þess vegna heitir hún Vivaldi-stjórnin, af því að þetta eru árstíðirna 4. Og þetta aldrei það sem að koma út úr þessum kosningum á Evrópuvísu, að þetta mjög breytilegt eftir löndum. En stóra niðurstaðan þá, ef þú tekur bara í stóra pottinn, þá má segja að Ursula von der Leyen sé svona dálítið sigurvegari kosningarna. Það hún sem heldur ágætlega velli, þau eru áfram með langstærsta flokkabandalagið, EPP, og þetta 3 flokkabandalaga með samband heldur alveg ágætlega velli með rúmlega 400 þingmenn af 720. Þannig að þó að það sé svona mjög spooky aðstæður sumstaðar eins og í Frakklandi og verður fróðlegt að sjá hvað gerist þar, þá það kannski ekki endilega út alla álfuna. Já. Þú kemur bara aftur inn þegar við ræðum aðeins Evrópu en fyrir þá til Frakklands það sem að voru afdrifaríkustu úrslitin, Rósa Björk. Hvað eru Frakkar? Já, það sannkallaður, hvað ég að segja, það búið að vera mikla pólitískar jarðhræringar hér frá því gærkvöldi þegar fyrstu tölur voru kynntar. Rassemblement National sem öfgahægri flokkur Marine Le Pen og
með hinn unga 28 ára gamla Jordan Bardella í forystu fyrir lista flokksins til Evrópuþingsins í fararbroddi, vann 31,5% stiga sigur sem er 8% aukning frá Evrópuþingskosningunum 2019 fyrir þann flokk og þar á eftir kemur flokkur forsetans Emmanuel Macrons Renaissance, hinn frjálslyndi miðjuflokkur sem tapaði 10% frá kosningunum 2019. Þar á eftir í þriðja sæti þá eru sósíaldemókratar sem bættu við sig 7,5% og talað svona upprís sósíaldemókrata eftir mikið niðurlægingaskeið í þeirra sögu hér í Frakklandi og síðan það vinstriflokkarnir eða La France Insoumise sem endaði með 9,9%, bætti sig 3% en hafði miklar væntingar til þess að bæta sig mikið meira. Þannig að fyrsta lagi þá eru náttúrulega úrslit kosningana mikið áfall og hafa valdið miklum skruningum og jarðskjálftum hreinlega í pólitíkinni hér í Frakklandi og líka í Evrópu. En svo líka tilkynning Emmanuel Macrons eftir fyrstu tölur sem mjög óvenjulegt og hefur ekki gerst áður eftir fyrstu tölur í Evrópuþingskosningum að forseti Frakklands taki til máls og flytja ávarp. Þar sem hann tilkynnti það, hann ætlaði að leysa upp franska þingið og búa til kosninga 30. júní. Það að segja fyrstu umferðar fyrir neðri deild þingsins 30. júní og svo seinni umferðar fyrir efri deildina 7. júlí. Þetta þykir vera gríðarlegt veðmál hjá sitjandi forseta að búa til kosninga og í raun og veru má segja að allir flokkar þeim forystu fólki í öllum flokkum hafi brugðið mjög við þessi tíðindi. Og þetta voru óvænt tíðindi, en í raun og veru voru niðurstöðu kosningana í takt skoðanakannanir eins og þeir höfðu verið að sýna og síðustu daga fyrir kosningar. Kosningaþátttakan í Frakklandi var góð, hún var 2% meira heldur en 2019 því að yfirleitt mikið talað lága kosningaþáttöku í kosningum til Evrópuþingsins, en hún var góð vegna þess að það var að bætast við kjósendur. Það sem að raun og veru til þess að setja þetta aðeins í samhengi, þá er öfgahægrið að vinna sinn stærsta sigur í Evrópu hér í Frakklandi og með stærsta sigurinn. Öfgahægri flokkurinn, Rassemblement National, hefur verið að bæta við sig 2,5 milljón atkvæða frá árinu 2019 og þegar að frönsku miðlarnir að sýna kort vöxtinn á þessum flokki, þá það ískygilegt hvað í raun og veru fylgi hans orðið víðbreytt og útbreytt og einskorðað ekki eins og áður kannski við suðrið og ákveðnar borgir í suðri, heldur orðið í raun og veru fylgið má finna út allt. Aðeins eins og bara svona þessi stóru úrslit kosningana, þau eru náttúrulega þau að öfgahægrið styrkist líka á Ítalíu, Austurríki og Þýskalandi og stjórnarflokkarnir í Þýskaland og Frakklandi tapa. Og það hljóta að vera gríðarlegt áhyggjuefni fyrir þýsk og frönsk stjórnvöld vegna þess að Þýskaland og Frakkland eru svona þessi þungaviktarlöndin í Evrópusambandinu, bæði með fjárframlagi og stuðningi og svo líka náttúrulega með fjölda sæta inn á þingið. Þannig að Frakkar eru með 81 þingsæti á Evrópuþinginu og þar af eru RN með 30 sæti eftir kosningarnar í gær. En eins og einhver sagði hér áðan, þá kannski var öfgahægrinu svona, það var mikill ótti það að þeim myndi ganga betur víðar álfuna heldur en raun ber vitni. Þeim var ekki að ganga eins vel og spáð var í Belgíu og Ungverjalandi og Finnlandi og Pólandi. Þannig að það má alveg túlka það þannig að þeim hafa ekki gengið eins vel en vissulega mikil áhyggjuefni hvernig þetta fór hér í Frakklandi. Það sem hefur verið síðan að gerast í dag eftir niðurstöðu kosningana í gærkvöldi og tilkynningu frá Frakklandsforseta að nú hafa raddirnar nauðsynlegt samstarf
flokkana vinstramein við miðju og frjálslyndu miðjunar saman með græningum til þess að aftra því að viðlíka sigur öfgahægrisins vinnist í þessum kosningum eftir 2-3 vikur, 3 vikur, að þær raddir hafa verið að óma hér alla miðla það að nú verði þessi flokkar að taka höndum saman. Það búið til eitthvað svona hræðslubandalag, Rósa, búið til hræðslubandalag. Mér langar að spyrja einu, að því að þetta svo óvanalegt hljómar það að Macron búið til kosninga með skömmu fyrirvara. Líklega hefur hann verið búin að ákveða þetta áður út frá skoðanakönnum. Hvað gengur honum til með þessu? Hvaða niðurstöður hann að sækjast eftir? Já, hann náttúrulega sækjast eftir því að hræða fólk og segja, heyrðu, gjörðu svo vel, ef að þetta það sem að þjóðin vill, þá fáið þér tækifæri til að sýna það í verki. Að hann sé eiginlega eina mótvægið við stórsigur Le Pen? Já, eða þá í raun og veru, þetta snerti náttúrulega ekki hans eigið embætti, hann á eftir 3 ári embætti. Nei, ég menn hann vil líklega fá þing sem að hans menn sé á þinginu, þannig að hann geti náðu meirihluta á þinginu. En máli að staðan á franska þinginu hefur verið gríðarlega erfið núna síðustu 2 árin, vegna þess að flokkur forsetans ekki með meirihluta. Þannig að ríkisstjórnin hefur átt í gríðarlegum vandræðum með það að koma málum í gegnum þingið, þannig að þetta er líka leiðþjónuð til þess að hrista upp í þinginu og freista þess að ná einhvers konar meirihluta í gegnum bandalög Renaissance, hans eigins flokks og kannski saman við sósíaldemókrata sem voru að styrkja sig. En að því Áslaug talaði það líka og einhverju fleiri held ég og það að fólk kýs oft öðruvísi í Evrópuþingskosningunum heldur en í þingkosningum. Og það er líka ákveðið hluti af þessu veðmáli. Að þetta áfall sem við erum að standa frammi fyrir með þessum gríðarlega mikla sigri öfgahægrisins hér í Frakklandi, að það verði til þess að kjósendur sjáu að það kannski gangi ekki alveg á landsvísu. En það sem hefur kannski drifið þennan sigur áfram eru nokkur atriði, við má bara aðeins koma inn á það. Það er bæði óánægja með ríkisstjórn Macrons, það eru þessir svokölluðu gleymdu kjósendur sem eru í minni bæjum og eftir sveita, það eru mótmæli bænda gegn reglugerðum frá Evrópusambandinu sem voru mjög fyrirferðarmikil hér fyrir nokkrum mánuðum, sem drífa líka áfram þessi úrslit. Og svo þessi 28 ára gamli forystu efni öfgahægrisins, Jordan Bardella, hann mjög vinsæll. Hann kemur mjög vel fyrir og öfgahægri hefur líka verið í raun og veru og Marine Le Pen hefur verið að straumlínu laga flokkinn frá því að vera með þessa áru öfgahægrisins og verið að reyna að gera þau stjórntækari heldur en áður. En það er kannski partur af þessari skýringu. Má ég aðeins fara aftur til Þorfinns Ómarsson sem náttúrulega frankófíll og talaði ástandi í Frakklandi áður en fyrir Spánar. Þorfinn, hvað Já, takk fyrir það, því að ég nefnilega bý með annað fótinn í Frakklandi líka og mér langar að bæta við, Rósa, þetta var áhugavert þú mátt að segja með hvað honum gengur til með þessu Macron og það nefnilega margt sem þetta er svona leikjafræði og ég held nefnilega þegar maður hugsa þetta betur og betur að þetta sé nú alls ekki svo vitlaust hjá honum. Auðvitað tekur hann áhættu, það er ekkert að segja annað, en það hefði líka verið undirliggjandi áhætta að gera ekki neitt. Eins og þú sagðir að þá hefur hann verið með þing, hann hefur hvort ekki verið með meirihluta þingsins bak við sig, þannig að það er búið að vera smá vesen fyrir hann. Og ef hann ekki gert neitt, þá hefði hann bara leyft öfgahægrinu að vaxa í róliheitunum og meira fram að næstu forsetakosningum sem eftir 3 ár. Þar verður hann ekki í framboði sjálfur og ómögulegt vita hver verður þar fyrir hans eða hans líka hönd. Þannig að núna, ef þetta klikkar hjá honum, annarkvort þá nær hann bara einfaldlega, tökum á þinginu aftur og sendir þá öfgahægri tilbaka sem svona tapara. Þá búið að taka það út að þau unnu þessar Evrópukosningar. Nú ef þetta gengur ekki upp, þá fær hann vissulega þennan ungu stjörnu þeirra hugsanlega sem forsætisráðherra og þá verður til þessi svokallaða kohabitasjón sem sambúð forseta á móti forsætisráðherra sem á öndverðu meiði. Og þá gæti það gerst að sú sambúð bara dálítið erfið líka fyrir forsætisráðherrann og það getur vel verið að á næstu 3 árum
þá yrði bara þetta öfgahægri bara ekki sérstaklega vinsælt lengur og gæti þá bara ekkert unnið næstu forsetakosningar. Þannig að það getur vel verið að hann hugsaði sko alveg möguleika A og B og báðir eru ekkert slæmir sko. Ég alveg sammála því. Ég held að þetta sé stór hluti af ákvörðun Macron, það að segja að taka frekar áhættu núna heldur en að leyfa þess að malla og leyfa þeim að njóta sigurs og í raun og veru láta stöðuna bara hvað ég að segja, við má sletta bara normaliserast hér, að það sé í lagi að öfgahægri sé orðið svona stórt og þetta sé í raun og veru það sem koma skal. Ég held líka að einn hluti af þessum pælingum mann segir að ef að öfgahægri vinnur þingkosningarna núna þá hafa þau bara 2 ár en ekki 5 ár ef að þau myndu sigra síðan í þingkosningunum. Þannig að það er þá styttri tími og sem þau hafa og ná líklega ekki þá að ná inn þeim málum sem þau vilja og svo framvegis. Þannig að það er þá styttri tími sem að yrði fyrir öfgahægri til þess að svona festa sig og skjóta sig rótum. Fyrir utan að þá er hann líka að minnka áhættun á því að hér í Frakklandi muni verða forseti, annarkvort á Marine Le Pen eða Jordan Bardella. Þannig að þetta er allt partur af veðmálinu sem er risastórt og margir og mörg eru mjög hrædd við. Ég líka fólk í hans eigin flokki. Forseti þings til að mynda kom út í morgun í fjölmiðla og sagði að það hefði verið hægt að gera aðra leiðir heldur en að fara þessa leið að leysa upp þingið. En í raun og veru held ég að þegar að svona ríki verið búið að settlast í dag að þá muni þetta frekar vera djörf ákvörðun sem að muni hrista upp stöðuna og sýna fram á hérna raunverulega hættu sem að steðjar að frönsku samfélagi. Það er að segja að öfgahægri sé komið til valda. Sem er þá að Frakkland muni þróast á svipaðan hátt og Ítalía. Ég bara að því að það er eitthvað normalt eitthvað. Er það normalt að búa til þingkosninga með 3 vikna fyrirvara? Nei, það er mjög óvinnulegt hér í Frakklandi. Það er mjög óvinnulegt. En ég var að segja sko að það hefur alveg gerst áður að forseti og forsætisráðherra komið úr sikkurum flokknum og það var til dæmis í tíð Mitterrands og Chirac þegar þeir komið náttúrulega sikkurum flokknum. En Mitterrand þegar hann var forseti og var ekki á seinni kjörtímabilinu sínu ekki með þingmeirihluta, að þá lagði hann gríðarlega mikla áherslu á það að eiga í góðu samskiptum við þingið. Og þingflokksformaður Mitterrands á þeim tíma var í raun og veru eingöngu í því hlutverki að ná samkomulagi við aðra flokka á þingi til þess að koma málum í gegn og það gekk ágætlega. En staðan hins vegar núna á franska þinginu hefur verið með þeim hætti að það hefur verið mjög mikið stál í stál og ekki mitt rými fyrir samkomulag eða samtal. Og það er líka hluti af þessi veðmáli Macrons, það er að segja að hrista upp í franska þinginu vegna þess að þetta er raun og veru ástand sem að getur ekki kannski átt sér mikið lengri líftíma. Að mál séu ekkert að hreyfast eða bifast af því það er ekkert engin meirihluti. Jón Sigurður, ég ætla nú að fara til Spánar til þín. Það er nú engar jarðhræringar sem eru í úrslitunum á Spáni eins og var í Frakklandi. Já, og það sem gerir það líka svolítið skemmtilega þessar kosningar er að það koma upp á mjög skemmtilegum tímum eða kannski ekki skemmtilegum. Hér er mikill darraðadans í stjórnmálunum og sérstaklega eftir að það er þannig vexti hér á Spáni að hér er vinstri stjórn sem hefur starfað frá því að þeir komið vantrauststillögu gegn hægri stjórn sem var komið upp fyrir axlir í spillingu. Og Pedro Sánchez sem nú er forsætisráðherra kom þá með þessa vantrauststillögu sem náði í gegn og hefur starfað síðan sem forsætisráðherra og alveg frá fyrsta degi þá hefur verið farið gegnum mjög mikil svona og hörkuleg herferð þar sem öllum brögðum er beitt og við hefum séð kannski að stjórnmálin hér kannski eins og víða í Evrópu eru að verða býsna hvöss. Og svo hér er annar stór turn í stjórnmálunum sem er akkurat lýðflokkurinn sem er svona hægri flokkurinn, svona eins konar sjálfstæði flokkur. Þar er forseti Madrídar sýslunar, ekki borgarinnar, heldur Madríd er líka sýsla hér á Spáni og forseti Madrídar sýslu kemur úr röðum lýðflokksins og það er stjórnmálamaður sem heitir Isabel Ayuso, gríðarlega vinsæll stjórnmálamaður og
ykkur vilja meina að hún verði forseti flokksins, gangi allt saman eftir. Hún má ekki láta sjá sig með öðrum forystumönnum flokksins, þá nafn hennar, þá hún klöppuð upp og hérna menn svo sem hún mjög vinsæl hérna. Hún yfirskikir alla. Ég segi að hún yfirskikir alla í flokknum. Já, algjörlega. Það kannski þarf ekki mikið til. Feysjó sem forseti kannski ekki beittasti hnífurinn í skúffunni að margra mati, en hún býsna hvöss og skemmtilegur stjórnmálamaður, umdeildur náttúrulega. En fyrir nokkru, það rétt rúmum mánuð síðan, þá lendir unnasti hennar og sambýlismaður hann viðurkenndi fyrir skattayfirvöldum að hann hefur skotið undir skatti og farin að ræða við yfirvöld hvernig hann geti bætt úr þessu, sem sagt ætlar að gera bara samning. Þegar fjölmiðlar komast í þetta, þá náttúrulega grípa vinstri menn þennan bolta á lofti og náttúrulega komið þarna svolítið höng í bakið á Isabel Ayuso og nýta það óspart. Þá breyta þeir kúrs þegar spinnararnir í stjórnmálunum komast inn í málið. Þá dregur unnustinn, hann dregur þetta tilbaka og segist aldrei hafa skotið neitt undir skatti og þetta verður af svona orrahríð, en það líður ekki á löngu þar til eiginkona forsætisráðherrans, Pedro Sánchez, dregin í svaðið og þá birta fjölmiðlar, allir yst af hægri vagnum, fréttir það að hún sé í spillingunni og hafi verið að nota sína stöðu til þess að ná í fjármuni fyrir háskóla og jafnvel tengt fingur sína í einhverja sjóðu úr Evrópusambandinu. Og það verður að segjast eins og hér á Spáni að skilin milli löggjafarvaldsins og dómsvaldsins oft ekki mjög klár. Og það dómari sem hefur, málið mjög undarlegt, hún var kærð og þetta byggt meira minna á dagblaðagreinum sem að kannski tiltölulega lítill fótur fyrir, en einhver síður hefur saksóknarar vildu vísa málinu frá, en það dómari sem hefur tekið það upp og svona rétt fyrir, og þetta það sem að gerast fyrir þessar kosningar, þannig að hún í brennidepli, sem sagt eiginkona forsætisráðherra og forsætisráðherra sjálfur náttúrulega í þessum bil, og í þessu ljósi þessar kosningar hérna á Spáni og það skemmst frá því að segja að lýðflokkurinn vinnur stór sigur með 34% komin yfir sósíalista og þessu fagna þeir náttúrulega eins og þeir geta, en hér það lítið þannig á, þetta sé bara eins og einhver forkostning fyrir þingkostningar sem að það eru þó 3 ár í þær og þannig að þeir styrkja stöðu sína og það eins og við vorum að tala kortið eins og við vorum að gera með Frakkland, að kortið hér á Spáni orðið blátt út allt land nema Katalóníu, þar sem að lýðflokkurinn býsna óvinsæll vegna hörku sinnar gegn sjálfstæðisbröltu Katalana og í Baskalandi þar sem að þessi flokkur hefur aldrei komist í náðina af sömu orsökum. En Jón, hvernig stóð Vox sig sem hérna þá? Já, það hinn fréttin. Vox bætir við sig, þeir hafa verulega sótt í sig veðrið síðustu ár og eru núna í rétt tæpum 10%. Þeir áttu þó von á meiri sigri og þetta kannski ekki mikið svona í samanburði við það sem að Rósa Björk að segja okkur frá Frakklandi og víðar á meginlandi Evrópu, en það geti kannski komið útskýring á því það komin annar flokkur til skjalana sem ennþá meiri til hægri og heitir Se acabó la fiesta, partíið búið og svona mjög að stíla á það að þetta náttúrulega verið nóg spillingamál hér á Spáni og
og það mjög auðvelt að mála þá uppi bara sem einhver spillingadela og nú það partí búið, nú við komin til skjalana og þar svona mjög, þeir eru ennþá lengra til hægri heldur en Vox og svona mér sýnist á formanni þess flokks, svona á hans hegðan að hann ætla að vera ennþá svona harkalegri í allri framgöngu. Þannig að þeir fengu bara strax í fyrstu atrennu nánast 5% sem meira en gamli Boðemársflokkurinn, Viðgerðumflokkurinn sem var í ríkisstjórn fyrir nokkru og var svona, kom upp úr byltingunni sem hér var háð eftir krísuna miklu. Þeir eru með meira en Katalanir. Katalanir með 2 flokka þarna inn á þingi og þeir detta báðir niður en það svona sjálfstæðisbrölti hjá þeim hefur verið tiltölulega misheppnað en það sem sagt, það hægri sveifla hér og líka við getum sagt að öfgaöflin eigi alveg sem sagt það eigi upp á pallborðið þessar myndir hér eins og við annars staðar. Herðu, en ef við reynum að meta Evrópusambandið, hægt að meta einhvern veginn framtíð Evrópusambandsins í ljósi þessara kosninga? Það náttúrulega verið þróun mörg undanfarin ár að það ekki sama samstaðan Evrópusamrunnan og var kannski á lok síðustu aldar. Það hafa náð góðri stöðu í mörgum löndum flokkar sem voru mjög svona Evrópuskeptískir, voru margir sem vildu leggja það til að löndin gengju úr Evrópusambandinu, líklega leggur það ekki til eftir að Bretarnir fóru, en eru samt svona með það á stefnuskrá sinni að draga úr miðstýringunni frá Brussel, efla þjóðríkin, draga úr miðstýringunni. Bæði það og svo eins og Rósa Björk benti á að flokkarnir sem eru kannski ráðandi í lykilríkjunum eins og í Þýskalandi og Frakklandi fá veika kosningu, þarlandi veikari og kannski ólíklegri til þess að beita sér á svona klassískari evrópskan máta. Það þannig að allir flokkar verði að taka tilliti til þessara svona evrópuskeptísku sjónarmiða og kannski Evrópa sé síður undir í sterkri forystu núna en áður var? Ég veit ekki hver... Má ég fá aðeins að koma inn í þetta? Sko, við verðum samt að muna sko að það eru hægri flokkarnir sem að bæta við sig 8 sætum. Bæta við sig í Þýskalandi, Pólandi, Spáni og Grikklandi. Og þetta eru ekki hægri flokkar sem eru á móti Evrópusambandinu. Þetta eru hægri flokkar sem eru pró ESB, þannig að þeir eru og veru með Ursula von der Leyen í farabróti þá er þessi flokkar að styrkja sig og Ursula von der Leyen tilkynnt það strax í gærkvöldið morgun og hún væri komin í samtöl við Frjálslyndamiðju og sósíaldemókrata til þess að búa til bandalag og þau munu ná yfir höndinu á þinginu ef það mun ganga eftir og þannig að þessi kjarni drifin áfram að hægri flokkunum í EPP, það mun halda því á lífi áfram. En auðvitað með til dæmis með sigri flokks Meloni á Ítalíu og líka því sem að gerast í Þýskaland og Frakklandi, þá mínu viti verða náttúrulega allir að taka tillit til þess sem að gerast og niðurstöðu kosningana. Þó svo að þessi tíðinda vorið hér í Frakklandi þá öfgahægri kannski ekki að styrkja sig eins og margir óttuðust eins mikið á almennt í Evrópu. Og það eru náttúrulega öfgahægri er skeptískt á Evrópusambandið þó svo að flokkur Marine Le Pen og Bardella hafi líka verið að draga úr því síðustu árin. Það er að segja þessu skeptísku sjónarmiðum á ESB. En ég meina, svo getur líka sagt að með því að klára lagabálkin útlendingamálin núna fyrir skemmstu sem hafi tekið Evrópusambandið 8 ár að klára að þá hafi í raun og veru verið að svona gefa þessum sjónarmiðum meira vægi heldur en áður sjónarmiðum öfgahægrisins og það er verið að mæta þeim sjónarmiðum.
En það bara spurning hvort að það dugi til. En það eitt að hvort að þessi flokkabandalög haldi meiri hlut á Evrópuþinginu en líklega kemur sko meiri pólitík eiginlega frá bara löndunum sjálfum hvernig þróun Evrópu verður. Það Já, líklega, en það sem að líka eru önnur tíðindi í þessu eru náttúrulega að græningjar og frjálslyndu miðjuflokkarnir eru að tapa gríðarlega mikið, þannig að þeirra eru líka inn í pólitík Evrópusambandsins, hún mun dvína og hún mun minnka. Já, það rímar alveg við að græningjar og miðjuflokkar voru ekkert að bæta við sig. En ég ætla bara að svara stuttlega við þessari spurningu skeptíka á Evrópusambandi. Það hefur virkilega bara dregið úr því eftir innrás Rússa í Úkraínu. Þannig að það bara öryggis- og varnarmál sem eru efst í huga og það var líka greint frá því í dag að það munur á Finnum miðað við aðra Evrópubúa hvaða væntingar þeir hafa til Evrópuþingsins og það hefur sem felst í því að Finnar hafa mun meiri væntingar til Evrópusambandsins þegar kemur að varnar- og öryggismál. Þannig að ég held að það sé líka hluti af tapi samfinnana. Mögulega eitt hluti af því. Já, úrslitin í Finnlandi sýna kannski það sem oft verður bent á að það eru öryggismálin sem oft trompa öll önnur. Já. En það kannski allt öðru sem við í Finnlandi eða til dæmis í Belgíu þar sem Þorfinnur þar sem langt í rússnesku landamærin. Hvernig lítur þú á þetta, Þorfinnur? Já, það sem ég laga til, eða svona það sem ég veist áhugavert líka í framhaldið sem var verið að tala hér rétt á hann, hvað mun gerast þegar það að velja sér nýja framkvæmdastjórn Evrópusambandsins vegna þess að það hefur verið svona hefð fyrir því að þeir flokkar sem að mynda þetta meira hluta, þeir geta bara haft svona sínu fram og velja sér þá og framkvæmdastjórarnir notabene þurfa að fá samþykkt þingsins til að fara í framkvæmdastjórn Evrópusambandsins. En núna þetta allt í einu orðið þannig að í landi eins og Frakklandi að þá getur bara öfgahægrið gert kröfu til þess að fulltrúi Frakklands í framkvæmdastjórn Evrópusambandsins komi frá þeim og það höfum við ekki séð áður. Þannig að framkvæmdastjórn Evrópusambandsins geti allt í einu verið með sko einhvern veginn miklu ólíkara fólk innbyrðis heldur en hún hefur verið skipuð hingað til. Í dag hún skipuð svona nokkurn veginn bara fulltrúum þess að þriggja flokkabandalaga sem eru öll svona sammála í meginatriðum og það ekkert svona vesen innan framkvæmdastjórnarinnar. En það gæti vissilega gerst hér í haust og svo þarf að velja sér þetta forseta leiðtogaráðsins og það getur orðið meiri háttar vandræði. Þannig að það er svona álitamál hvernig margt af þessu getur kannski þróast svona ef við lítum fram á haustið. Maður sér það í nokkru löndum að maður geti sagt sér svo að kannski lykillinn á pólitísku þróun í Evrópu liggur svolítið hjá hinnum klassísku hægriflokkum sem að kristilegum demókrötum svona svo sjálfstæðisflokkurinn hefði ekki orðið ef hann hefði ekki farið í svona þessa evrópsku skeptísku leið sína. Að valið hjá þeim á milli þess að búa til svona fjólublátt bandalag með sósíaldemókrötum, teygja sig þangað yfir eins og kannski það sem verður í Evrópuþinginu núna eða eftir því sem að það sem hægra megin við þá styrkist að færa sig þangað og það niðurstaðan hvaða val þeir taka verður ofta eftir því hvernig þeim reynist í slíkum bandalögum. Þau hafa reynt það í Þýskalandi, vera með svona fjólublátt bandalag og í Danmörku og það ekki að sjá að það skili þessum flokkum miklum árangri því að þá vex ennþá hægrið til hægri við á. Og það hvort að þau væru til í að spá í það hvort að þessi þróun sem hefur verið í Evrópu undanfarið geti leitt til þess að þessir hefðbundnari hægri flokkar kjósi oftar að taka þá sem eru hægra megin með sér. Þetta til dæmis við í Spáni, þetta eiginlega leið lýðflokksins að völdum á Spáni að taka þá sem eru hægra megin við sig með í ríkisstjórnir og þetta val sem hefur verið tekið bæði í Finnlandi og í Svíþjóð. En
eitthvað sem... Ég sé allavega ekki gerast, fyrir Jón Sigurður, ég sé allavega ekki gerast svona á Evrópuþinginu og á evrópska vísu. Nei, ég var að tala frekar í Londonum sjálfum. Já, það geti gerst eins og í Londonum hvert fyrir sig. Þessar kosningar, þessi vöxtur hægrisins, ísta hægrisins á undanförnum árum, sé kannski svona forspila því að við getum séð Evrópu færa sig all svakalega til hægri. Eins og við gerst á Ítalíu. Það nú sumir að segja það að allt sem að gerist á Ítalíu mun gerast annars staðar. Já, Ítalía til dæmis núna getur Meloni farið fram og sagt að þar sé mestu stöðuleiki í stjórnarfari, sem náttúrulega mjög komískt með að við ég held að séu búið að skipta 50 sinnum ríkisstjórnir frá stofnun heldisins eða eitthvað álíka hjá Ítölum. En hún getur í raun og veru komið fram og sagt, sjáu, ég er orðin burðarríki hér í Evrópusamvinnunni. Hún þegar búin að segja þetta. Hún þegar búin að segja þetta, sko. Hún jú ekki bara getur þetta, hún búin að segja þetta. Já, akkurat. En ég líka, sko, það er kannski, það verður mjög áhugavert líka, ef ég má aðeins áður en við leipum Jóni en að það verður mjög áhugavert að sjá hvað gerist í Þýskalandi. ADF að fá miklu meira heldur en þau bjuggust við eftir alla skandalana sem að þau hafa verið að ganga í gegnum undanfarna mánuði í aðdraganda kosningana, eru samt sem að fá þetta fylgi sem við fá. Og þetta 3 flokka stjórnarbandalag sem er við lýði í Þýskalandi er að tapa, allir flokkarnir að tapa. Þannig að þau viðbrögð þaðan munu líka skipta gríðarlega miklu máli, hvað Ólaf Schulz gerir og hvernig þau halda áfram á sinni braut, hvort að þau teygja sig þá lengar til hægri eða hvort að þau gefa þá bara í sínum málum. Það er kannski tvennt sem ég vildi segja í þessu, bæði við samband þessar klassísku miðju- og hægri flokka við öfgahægri flokka. Til dæmis var Vox talinflokkur sem var ekki í húsum hæfur fyrir nokkrum árum, en eins og Gunnar Smári var að benda á að lýðflokkurinn, hægri flokkurinn hefur farið upp í rekju hjá honum í hverju sýslunum fætur öðru út allt land. En það er mikið af fylginu komið gamli lýðflokksmenn eða lýðflokksfylgjendur. Það er hins vegar eins og Rósa Björk var að tala að Vox hefur ekki verið kannski að tala með skeptískum hætti gagnvart Evrópusambandinu, en það væri það örugglega ekki góður leikur hér á Spáni. Það er tiltölulega mikið samstaða Evrópusambandið, þetta er ekki raddir eins og kannski við þekkjum frá Englandi og annar staðar af Evrópu, en það hefur það sannast, bæði erum við náttúrulega þykjum við mikið styrkjum frá Evrópusambandinu og hér ég er í Andalúsíu þar sem við erum gríðarlega háð þessu, sérstaklega bara landbúnaði. Og þannig að það væri kannski ekki sterkur leikur, en hitt er annað mála að sósíalistar hafa verið að gagnrýna hægri flokkana, lýðflokkin aðalega, fyrir þetta að fara uppi og hleypa Vox til valda í hverju sýslunni á fætur annari. En það getur líklega heldur ekki haldið til lengdar ef að miðjuflokkarnir frá sósíaldemókrötum í gegnum svona frjálslynduflokkana yfir í klassíska hægrið eru alltaf að verja óbreytt ástand og á meðan að vex upp í Londonum krafa breytingar. Það er erfitt að sjá það halda til lengdar. Já, við erum líka að sjá, sko, partur af, þetta er í raun og veru eins og Jón er að lýsa á Spáni, þá erum við líka að sjá hér í Frakklandi að flokkur Erik Zemmour sem er lengra í öfgahægrið heldur en RN flokkurinn, og hann sjálfur verið dæmdur í fjölda tilvika fyrir hatursorðræðu. Að Landsflokkur var að fá í fyrsta skipti yfir 5% í þessum kosningum núna. Þannig að það má alveg segja að samanlagt fylgi og öfgahægri sem sér í Frakklandi séu 36,5% með þessu, sem er náttúrulega gríðarlega óhugnalegt fyrir marga. En ég sé ekki heldur, sko, að ef að ég var að minnast á afgreiðslu lagana
útlendinga og flóttamenn af hálfu Evrópusambandsins sem hefur dregist í 8 ár. Að í raun og veru gagnrýni á það lagafrumvarp að það kom mjög mikið fram frá mannréttindasamtökum og félagasamtökum sem að vinna með flóttafólki það að þarna væri verið að herða reglur og skrúfur allt of mikið. Og ef að tilgangurinn í því var að ná svona slá ákveðna tóna í áttina til öfgahægrisins þá til þess að náðum svolítið niður, þá gekk það ekki, allavega ekki hér í Frakklandi. Þannig að það var raun og veru kannski bara taktík til þess að efla öfgahægrið. Þannig að þetta alltaf þessi sjónarmið hvort eigi að halla sig lengra til öfgahægrisins og slá einhverja tóna til þess eða hvort eigi að standa fast á rauðlínunni og segja hingað förum við ekki, þarna er ekki hægt að fara. Ég meina við bara nokkru dögum var verið að fagna hér sigri bandamanna á nasistum með 80 ára afmælishöldum hér í Normandí og þar var mjög mikið talað í þeim ræðum sem þar voru fluttar uppgang öfgahægrisins og nauðsyn þess að sporna við því. Og það er síðan svolítið dapurlegt að sjá og nokkru dögum síðar að þá vinni það fullnaður sigur hér í Frakklandi. Já, og Meloni formaður í flokki sem að má rekja beint aftur til flokks Mussolini, reyndar þess sem hann stofnaði þarna í lokin. Þannig það bara, þannig er staðan í Evrópu. Þannig að staðan í Evrópu allt önnur heldur en þegar það var svona tiltölulega mikill samhljómur frá sósíaldemókrötum í gegnum frjálslynda yfir í klassíska hægrið. Þetta allt önnur Evrópa núna heldur en var kannski 95. Já, algjörlega og ég meina við sjáum það bara það sem gerist í Frakklandi árið 2002 þegar það kom mörgum mjög óvart að pabbi Marine Le Pen, Jean-Marie Le Pen sem að stofnaði þessa hreyfingu raun og veru, hann komst í aðra umferð í forsetakosningana og það bjóst enginn við því svona fyrirfram að þá var Lionel Jospin sem sósíaldemókrati eða sósíalisti sem hafði verið forsætisráðherra og hann náði bara 3. sætinu og komst ekki í seinni umferðina. En þá snerust allir með Chirac, vinstrimenn líka, þó að Chirac hafi verið hægri maður og hann fekk bara mesta kosningasigur sögunar, 82% á móti 18%. Þetta myndi aldrei gerast í dag, sem sýnir bara hvað það er búið að normalisera raun og veru öfgahægrið, að það er orðið hluti af flórunni. Þetta eru 22 ár síðan að þá þótti þetta bara óhugsandi að sameinuðust allir gegn þessu en það er að segja að Le Pen fekk bara eiginlega sömu niðurstöðu í seinni umferðinni á meðan aðrir sópuðu sér með Chirac sem að fór frá 19% í fyrri umferð upp í 82% í seinni umferð. Þannig að þetta myndi aldrei gerast í dag, þannig að við verðum það einhvern veginn. Það finnst mörgum þetta óþægilegt kannski en allavega ég held að á Evrópuþinginu og í svona þessu stóra sviði þá verður ekki mikið gert svona til að semja við, ég held ekki, allavega ekki nema það í algerri neyð og Ursula von der Leyen hefur strax sagt að hún og hennar bandamenn séu sigurvegarar þrátt fyrir allt og muni standa vörð þessa klassísku Evrópu samvinnu og muni ekki láta það gera á sinni vakt að það veri hróflað við því. Hvort að okkur finnist þá hún og aðrir að skella skollaeyrum við svona óánægju, það getur verið en allavega þau mun ekki vera að fara að semja við öfgahægrið í bráð, held ég. Okay. Ef ég má að skjóta inn í, það er líka eins og Þorfinnur að segja, bara Ursula von der Leyen gefur mjög skýr skilaboð strax með því að segjast vilja vera í samvinnu við frjálslynda miðjuflokka og sósíaldemókrata, þá er hún líka að gefa skýr skilaboð það að hún ætli ekki að fara á teygja sig lengra til hægri. Við erum líka að sjá eins og Áslaug var að nefna að í þeim löndum sem liggja að Rússlandi og eru í nálægð við stríðin í Úkraínu, eins og í Pólandi, þar náttúrulega öryggis- og varnarmálin gríðarlega fyrirferðarmikil. Og við erum líka að sjá að það er munur á úrslitum þessa kosninga í Norður-Evrópu og í Vestur-Evrópu, þar sem að
við getum með nefnt Danmörk og Portúgal og í raun og veru þráttur mikla ágjöf eins og Jón var að lýsa hér áðan að þá standa sósíaldemókratar á Spáni sig mun betur heldur en kannski margir óttuðust og þannig að vinstrið í raun og veru að heldur líka velli í Hollandi, Danmörku og Portúgal og kannski meira á Spáni heldur en óttast var. Síðan þessi sigur Donald Tusk í Pólandi gríðarlega mikilvægur vegna þess að varðandi bara það sem að gerast í Úkraínu og innrás Rússa þar inn og vonandi hættu. Þannig að þessi skilaboð sem að Ursula von der Leyen sem að Þorfinnur var að tala eru ótrúlega sterk skilaboð í raun og veru þar sem hún að segja nú hingað ekki lengra, við gerðum ákveðið samkomulag eða sveigðum okkur inn í ákveðnum hlutum varðandi útlendingafrumvarpið en við ætlum ekki að gera neitt meira af því. Við ætlum að standa þessi flokkar að bandalagi og það líka meðal annars til þess að gefa skýr skilaboð til Rússa. Má ég fara aftur til þín Steingrímur í Svíþjóð, það sem er svona, þú ert að segja hefði verið svona vinstri umhverfissveifla, það líka að sjá það í Danmörku, þar sósíalíski þjóðarflokkurinn með mest fylgi í kosningunum. Vinstri flokkurinn í Svíþjóð, þetta eru systurflokkar VFG, báði tveir, þótt að VFG hafa nú líka verið ykkur tengslu við Enhedslisten í Danmörku. Hvað, þetta vinstri sveifla eða hvað þetta sem í Skandinavíu? Þetta nú alveg örugglega vinstri sveifla, umhverfismálin vega þarna náttúrulega langmest og þannig að það vinstri flokkurinn og umhverfisflokkurinn sem eru sigurvegarar kosningana. Og það dálítið skemmtilegt að hugsa til þess að það voru tveir flokkar sem voru mest eiginlega á móti Evrópubandalagsaðildinni. Og það eru margir í þessum flokkum sem eru ennþá mjög skeptískir á þetta en vilja gera gott úr þessu og fyrst og fremst nota Evrópubandalagið til þess að ná árangri í umhverfismálum. Af því að umhverfið náttúrulega svoleiðis að það ekki hægt að leysa það innan landamæra og vinstri flokkurinn hefur mildað tók úr sinni stefnuskrá kröfuna að ganga úr Evrópubandalaginu. Það hefur verið að þróa svona síðustu árin og maður sá líka hvað var flókið með Brexit og allt það. En þannig að nú fara vinstri og umhverfissinnar inn í Evrópubandalagið með umhverfismálin og það eru mál sem hinir flokkarnir hafa ekki sett á oddinn. Sumir flokkar hafa haldið sér dálítið til hlés og aðrir hafa beinlínis verið á móti því og véfengt samþykktir sem Evrópubandalagið hefur gert. Til dæmis það að hætta framleiðslu á bensín- og dísilbílum árið 2035. Finnst það vera bara algjör óþarfi. En öryggismálin, spiluðu þau inn í þetta í Svíþjóð? Nú, ég veit ekki hver endaði hjá vinstriflokknum, þeir voru byrjað að samþykkja ekki vopnasendingar til Úkraínu sem var kannski á skjön við það sem þessi flokkur hafði áður og samþykkja inngöngu í NATO? Já, flokkurinn tók afstöðu fyrst gegn því að senda vopn til Úkraínu. Og þá var það uppi fótur og fyti í flokknum, þannig að þeirri samþykkt var breytt og samþykkt að senda vopn. En flokkurinn hefur nú aldrei samþykkt NATO-aðildina. Svo langt hefur það aldrei gengið. Og það sem að gerast núna og að gera bara núna eftir 10 daga, eftir viku 10 daga, að samþykkja samkomulag við Bandaríkin að ameríski herinn fái aðgang að 17 herstöðum í Svíþjóð sem þeir geti byggt upp og það sem munir gilda amerísk lög og guð veit hvað. Það nánast eins og það sé verið að innlima Svíþjóð í Bandaríkin, 51. lýðveldi í Bandaríkjana og þetta nú þegar í Finnlandi og Noregi og Danmörku en verður ennþá meira sig í Svíþjóð. Svíþjóð aðeins stærra land og þar fram til götunum. Og hinn 18. júní á sænska þingið að taka afstöðu þetta og það náttúrulega augljóst mál að vinstriflokkurinn mjög á móti þessu. Það líklega umhverfisflokkurinn líka en aðrir flokkar
þeim finnst þetta kannski vera bara allt í lagi. Já, Þannig að það skrítið það sem að gerast akkurat núna að þessi sko sterka hægri sveifla sem sést úti á meginlandi Evrópu, hún ekki svona sterk hérna en hins vegar sko hernaðarbatteríið, það að tröll ríður hér öllu, það ekki tekin viðtöl við friðarsinna í sjónvarpinu, diplomata og svoleiðis, heldur það allt einhverjir herfúringjar sem látnir tjá sig stríðið í Úkraínu og sko, og ef til umræðu kemur Gaza og eitthvað svoleiðis sko. Það bara hernaðurinn sem snýst allt sko. Já. Það hljómar svolítið eins og Ísland, hérna, það vaxandi umræða varnarmál og öryggismál hérna á Íslandi og kannski fæ ég að spjalla við því Steingrímur hérna og fá fleiri kannski Íslendinga sem að búa á Norðurlöndunum að ræða þessi mál einmitt. En ég ætla að þakka ykkur öllum kærlega fyrir hérna komuna og þetta Evrópuþing Íslendinga í Evrópu. Rósa Björk, Jón Sigurður, Þorfinnur, Steingrímur og Áslaug, kærar þakkir. Já, við þakkuðum kærlega fyrir aftur sem að koma hingað á Zoom og þau sem að komu hingað inn í settið og Birni Þorláks fyrir aðstöðuna með þátt kvöldsins og Pétri og Laufeyju fyrir að taka upp og senda út og ykkur sem að breytið þessu spjall okkar í fjölmiðlun. Þið getið hjálpað okkur við að byggja upp dreifikerfi, það byggt upp á góðri afspurn. Ef þið segið vinum og vandamönnum fá efni sem að ykkur líkar hér, að þá kíkjar það fólk kannski á okkur og þar með stækkar dreifikerfi. Þið getið bent á að við erum á Facebook og við erum á YouTube undir nafni Samstöðurinnar, við erum á öllum hlaðvarpsveitum undir nafni Samstöðurinnar og einstakra þátta. Við erum í útvarpinu á 89,1 á FM á höfuðborgarsvæðinu en það má líka sækja þær útasendingar á spilaran. Það er spilari.is á netinu og spilarin líka app sem má hlaða niður á síman og hlusta á Samstöðuna og allar íslenskar útastöðar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpi til þeirra sem að skipta við Síman fjarskiptafyrirtæki, þar eru númer 5 á fjarstýringunni. Kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða sínum viðskiptavinum upp á efni frá Samstöðunni 24 tímar á sólarhring 7 daga vikunar, allan ársins hring, samfélagsumræða við þetta rauða borð og í öðrum þáttum Samstöðunar. Samstöðun hefur verið byggt upp af áskrifendum. Áskriftin 2.500 krónur á mánuði. Ef þú vilt slást í hópinn og taka þátt í að byggja upp Samstöðuna þá getur þú farið inn á samstöðun.is, þar hnappur sem ástendur áskrift og skráðu fyrir áskrift. Þú mátt borga meira þú vilt og þau sem að kjósa geta látið áskriftin að renna sér félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það Alþýðufélagið sem á og rekur Samstöðuna. Allt sem þið sjáið hér og heyrið í boði áskrifenda og við þökkum kærlega fyrir. Ég ætla að segja góða nótt í bili. Ég verð hérna næst við rauðaborðið annað kvöld klukkan 8 með umræðu samfélagsmál. Góða nótt. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.